Howdy, und schön, dass ihr wieder da seid bei Icarus. Bei einer neuen Folge und einer neuen Mission, wenn ich es richtig noch weiß. Wenn ihr es noch nicht abonniert habt, dann unten kann man ganz umsonst abonnieren. Livewire, Terrorscan. Die Laufe, blablabla. Okay. 100. Irgendwas haben wir doch damit machen können. Ausrüstung. Ah, Werkstatt. MXK 8. Das ist, ja. Also, ich weiß eh nicht so ganz, was man damit macht. Also, wir können den da jetzt auf alle Fälle mal freischalten. Ach, das ist Workshop-Item, okay. Ja, das müssen wir auf alle Fälle erforschen. Das ist der erste. Was ist dann das? Und so ein Sauerstoffslot im Anzug, plus ein Wasserstoffslot im Anzug. Ja, das geht nicht, wenn man Ding. Das kriegt man nur, wenn man es vorab kauft, ich glaub, Vorbesteller oder so, und das kriegt. Versteht zwar nicht, warum das dann so drin ist für alle, dass man sieht. Okay. Ein Sauerstoffslot im Anzug, bla bla. Das Beste ist natürlich von Agrizero. Plus 100, schafft beim Fahrer runter. Also wenn man da mal so ein bisschen, ich verstehe nicht so ganz. Speer. Kriegt man das dann einfach, oder? Ah, okay, ich kann jetzt den, kann ich gar nicht mehr freischalten. Ah, okay, für die, ah, okay. Aber ich kann anscheinend unendlich lang die Dinger machen. Ausrüstung. Okay, wir haben jetzt den Standardanzug und jetzt haben wir den S5-2 Umweltanzug. Jetzt haben wir einen Sauerstoffslot im Anzug und einen Anzugslot-Modul, keine Ahnung. Okay. Dann gehen wir in ein neues Schürfgebiet. Oh lol, das können wir richtig viel machen. Drei Totenschädel. Oh, ist vielleicht nicht so. Zwei. Eisturm. Hey, da kann Eisturm, das ist, glaub ich, nicht so klug, wenn ich das jetzt schon mach. Aber Technikbaum. Das ist der erste. Was kommt da jetzt? Da kommt Lederbrustpanzer. Einschienen, was ist das? Fell. Level 20. Level 20 kommt das erst. Was ist das da? Ghillie. Eisbären. Robuster, leichter Körper, der äußerst guten Schutz gegen die Kälte bietet. Ja, das war dann wieder was. Entwurf Eisbärenpanzer. Weil auch schon wieder sowas, warte mal. Punkte. Leben. Aber wo ist das dann wieder? Ah, das da ist das Eisbären. Ah, da muss man bis da oben leveln. Das ist schon hart. Aber ich dacht das eigentlich auch gern sehen. Okay, ich darf jetzt mal erstmal sagen, wir machen jetzt mal irgendwas Entspannteres noch. Das schaut halt ultra gefährlich aus. Hardcore, weiß ich nicht. Stirbt man dann komplett? Verliert man dann alles? Was passiert da? Will not be able to self-revive if your character goes down. Oh yeah, cool. Da müssen wir erst mal aufleveln. Was ist das? Bierproben für Sinotora. Insurance. Okay, da jetzt gern mal nur dieses. Okay, ah, okay. Das ist Wüste anscheinend. Keine Markierung eines Pfades in die Canyons. Nicht außer klicken. Und das ist Schneegebiet. Und da, wo ich schon fast drin war. Dann hätt ich erst gern noch das machen. Und wenn wir dann da privat, Dann macht ma nächstes Mal nur das, also ich weiß jetzt nicht, wie lang ma da jetzt rum, der nämlich jetzt ein bissel Level farmen da. Oh, ich hoff, dass ich irgendwie rausfind, wie ma Tierkadaver tragt. Das nervt mich schon ein bissel. Aber jetzt haben ma ja schon drin, mehr oder weniger. Da haben ma ja gleich zum ersten Mal sagen, is sie herrichten, kleines Heisel bauen. Da vielleicht sogar 3 mal 2 sagen. In der Höhle mach ich auf alle Fälle diesmal. Alter, bist du laut. Du bist so laut. Das schaut gut aus, gell? Also die gute Musik laufen. Oh, jetzt stehen wir da rum. It's yours to do whatever you want. Enjoy it while it lasts. Okay, dann erstmal. Ja, legen dun ma jetzt nicht auf einmal. Erstmal Fasern sammeln und Steine und so. Ich glaub, sechs brauchen wir, dass wir Stor farmen können, ne? Einstellung, Zocke. Ich darf auf alle Fälle gern diesmal in der Höhle rein, weil mir das Eisending ja freigeschalten haben. Wenn wir Eisen machen können. Also möcht ich mich ja nicht allzu lang damit jetzt aufhalten. Vergraben wir mal noch vier Entwurfspunkte offen. Das brauchen wir. Stöcker brauchen wir noch. Zwei. Oder für die eigentlich noch. Soll jetzt Sticks sein, ah, ja. Ja, ohne Pfeile ist halt auch doof dann. Ich überleg, letztens ist da der ganze Wald abbrennt wegen dem Gewitter. Kann ich jetzt auch nicht sagen, wie viel kann man so aus so einem Steckerl so Zeug rausholen. Also, aus so einer Mission, wie viel Level kann ich da rausholen? Kann ich unendlich dort bleiben, bis der letzte Tag bricht? Dass ich sag so, jo, ach, heute, das wollt ich nicht. Heute. 250, ich mach einfach mal. Ich glaub, da ist wieder das Rehkitz dabei, ne? Ja, klar. Klar ist Rehkitz wieder dabei. Müssen wir wieder beides. Das ist wieder belastend. Das ist wieder sehr belastend. Dann können wir auch schon Knochenpfeile machen. Ah, nein, oder doch, brauchen wir auch Leder bloß dafür. Jetzt mit den Tierkadaver, das weiß ich auch noch nicht, wie das geht. Das ist schon irgendwie. Na klaro. Die Frage is, wo geht's denn am Berg eini? Wenn mer jetzt net an der Base wieder, also an dem Raumschiff da bauen, weil macht eigentlich keinen Sinn. Misst mer höchstwahrscheinlich irgendwo an so einem Berg schauen oder irgendwo einiballern kennen. Hab da schon mal was gefunden, aber das hast du offensichtlich gesehen, dass du da rein kannst. Und da ist es eher so, nee, die Ausdauer. Ja, Oxid brauchen mer auch noch, ne? Ding is mal grad. Vielleicht findt mer ja zufällig en Eingang. Irgendwo hab ich, ich weiß bloß nimmer, wo der war. Bei der Oma war das, ne? Energie. Mehr Energie. Was hab ich dort genau? Ah, da. Okay. Unterstützend, interessant. So. Dioxid brauch ich überhaupt noch net. Well. Glück, Glück, Glück. Oh, Ausdauer. Ausdauer is ein Riesenproblem bei mir. So. Da is nix. Sieht auch net so aus, ne? Jetzt dann gehen wir einfach vom Shuttle mal nach oben. Ja, nehmen wir noch mal das einer. Das können wir da net bauen, oder? Die Ding, die. Nee, da braucht man Werkzeug dafür. Muss mir gleich mal noch Fasern sammeln. Ein bissel Essen gleich. Oder das Mais. Lol. Lol, Alter. Ums Eck. Da haben wir die ganze Bauern und da ist Mais einfach rum. Oh jemine. Ah, das haben wir noch net. Das haben wir noch net. Ne? Genau. Da würd ich mal sagen, gehen wir mal da hinauf. Dann verlagern wir unser Gebiet einmal. Dass wir wieder mal was Neues sehen. Nehmen wir mal was Essen. Was Essen. So. Pflanzen. So. Ja, hallo, hallo, hallo. Dafür kriegen wir 10 XP. Ja, mein Bogen außer. Das ist eine ziemliche Schlucht. Da kann's sein, dass wir vielleicht in die Höhle rein können. Oh, jetzt haben wir aber. Hey, haben wir zu viel. Irgendwo weiß ich, dass was war, aber ich kann jetzt nicht sagen, wo das genau war. Was da? Nee. Nee. Schaut so irgendwie so aus, is aber net, ne? Jetzt sin mer vom Ding weg, net so weit. Gehn mer wieder e bissel in die Richtung da um. Also auf alle Fälle e See. Wird doch bestimmt irgendwo e Höhl sei, wo mer eini kennen. Lake des Todes. Was is denn heit so laggy bloß heit? Was is denn los? Oh, schau hi. Hammer El Höhlo. Hammer El Höhlo. Der hört auf zum Laggen. Ja, da werden mer da so unser Heisel herbauen, da ich mal sagen, vor die Höhle so e bissel. Ah, es laggt schon dermaßen heit. Weiß aa net, an was das liegt. Das gibt's ja net. Oh, Nasenjuck. So, wo is jetzt Window? Okay. Fällen mer jetzt erstmal die Bäume da und dann. Oh. So. Machen mer noch mal e bissel lichter. Holz, Holz, Holz. So. Erstmal ausasteln und dann geht's weiter da. So. Siehst halt schon sehr schlecht, ne? Schaut zwar ultra gut aus, wenn's die Sonn scheint. Na. Muss jetzt sei, ne? Muss jetzt da sei. Dass ich da jetzt erstmal attacked wer. Resource Store. Des eine, des eine, des eine, des eine, des eine. Mache ma erst mal e bissel uff Leiche und dann schaue ma weiter. So. Ich weiß jetzt net, wie viel dass ich jetzt offscreen mach, wie viel onscreen. Is halt mit der Folge, wo ich mitnemm. Ja, mir haben do jetzt eigentlich aa net wirklich viel zum do uff der. Das is so, mach einfach, was du magst. Schau einfach, dass du irgendwie levelst oder so gefühlt. Also wenn irgendeiner was für euch so, jo, wenn ma die und die Mission macht, da, also wenn ich sag, du hast mehr Schwierigkeit, da kriegst mehr XP davon. Oder so. Ich werd jetzt net gleich e Hardcore-Mission mache, da hab ich jetzt net so Lust drauf. Aber wenn es anders schneller geht. Warum net? Ganz ehrlich. Baue 500 Steine ab. So, das isst ma jetzt gleich mal. Das tun ma jetzt zerstören, weil wir brauchen das net. Können ma Kisten bauen, ja. Wart mal, mein Store und so einer. Leder. Fasern. Holz. Fell. Leichte Schauer. Leichte Schauer juckt mich net. So. Ja, den Store müssen ma leider wegmachen. Aber dann geht's ans Haus bauen. Da brauchst du gescheit viel Dinge. Und da. Was haben wir gedacht? Was braucht man für das? Holz und Fasern, okay. Holz haben wir, Fasern haben wir. versteh net, wieso ich das net aufnehmen kann. Zwo hammer noch. Mache mer halt noch e paar. Ne, ko Holz mehr. Das is das Problem. Jetzt zeigt mer jetzt die Stor do nimmer an. Ah, do unten zeigt das mer an. Irgendwo in der Pampa. Im annern Stor mit drin. Klar. Jetzt bist du awwer schun gscheiter drin, so. Oh nee. Ah, Hosenbiesel, ey. Unglaublich. So, so. Give it to me. Irgendwo is do der Stor. Awwer ich seh en halt echt schwer gar nimmer. Ja, ich denk mol, dass der unterm Boden drin is. Drastisch kälter wird's, aha. Interessant. Ah, ja. Hä? Wieso kann ich das net herstellen? Hä? Lass ich mich jetzt grad veräppeln? Hallo. Ach, jetzt uff emol geht's. Genau, jetzt hat's uff emol geh. Ah, X war's. X. Ich glaab immer noch, dass ich das mit dem Ding net mache kann. Deploy. Hä? Also is vergammelt jetzt do drin, oder was? Ei, ei. So, dann kenne mer voll wieder noch umbauen. So, ja, das muss halt vorerst mol e bissel reiche. Dann los, kenne mer vier. Ei, ei. Vier, dann brauche mer wieder Holz. Okay. Dann brauche mer wieder Holz. Macht mer do Wand. Do macht mer Fenster. Is unglaublich, wie gut das ausschaut, ne? Darf mer gar net moane. Darf mer gar net moane. Ja, dann war das jetzt mal e kleine Baufolge. Und fürs nächste Mal sammel ich jetzt so e bissel Zeig, dass ma das ausbauen kennen, dass ma dann in die Höhle rei kennen. Mal gucken, Eisen und so. Bis dahin, bis morgen. Also, hau die Ehre. Ciao, ciao.